Ang siniti prasa sigla rokno sanani musungo tini nadi norok social media wo podrepod video naye podrepod mosamong naye podrepod comedy naye monai laye tongthok laye like and comment share khlai tongmano but norok no salsa sik dofani kok sadi hinoi migrate phone rom ribui 100-200 jonani bwskango basari rika hinke dofani kok saimia dofani hani bagai mungsa kok saimia hani laibor marokno mungsa sia tamungei dofa kelegi tong tamike chini dofani sikla sikli rok dofano tuyui hano tuyui important dui bwskango basaya te dofani bagai kok saimia khorang tisawi maya omuni bagai se chini dofa tolawo kelegi tongo je jagao sikla rok si borok ni nijini future no wansuk ya hangkai u 40-50 bosor kachak bura rok da wansuk sinai borok ba thangna se sampa kable phaimani slai thangna sampai tongkha ahoni bagai norok sikla rok si dofani bagai tabuk yapri sanani bwskango agnani dofani bagai wansuknani nongni future ni bagai khorang ti sanani norok si tini PUBG mobile ko PUBG thungo tam Free Fire thungo podrepod social media wo klugjak mosalaimung hai comedy hai podrepod to klugjak baike dofani khorang sabuti sasinai wansugini je sikla rok ang norok no blame khanyani musungya ba chinini dofa klugi tongono na sikdi tabuk sudut tipra sarok nong thogui tongnani jora simingya tabuk dofani bagai khorang ti sanani bo jora awni bagai sringdi dofani bagai kok sanani hani bagai kok sanani nijini manthai nijini odhikar no sorkani thani sanai na hanani srengbai sidi kisa